clear tu le ngai thlatu zong te chibai le vekule ole tuntuma chuan US le khovel mundang chanchin tharlang sar zual te kan ngai thlo ve thung do nani Donald Trump chuan thamasa khan Afghanistan Myanmar China Colombia Costa Rica El Salvador India Mexico Pakistan le Venezuela te chu US ri hlo tol ru na saber te zinga atela US Congress ne na athu the lua hei hi atar langani Ming tarlan lo US official poimo nilai pani le US official hui pani te soi NBC News na report danin Trump chuan Mexico ari lo zuar misual pol te sipai chakna manga be turin ruam manna asiam meka mase tuna thuthut chuan ani lo mel ni nan soi engangin nge US ache don lei tuipui nge boru ka tangin ti tele engtika nge ti po achiang lowani CIA officer te po antel dona soini in Trump sarkar chuan aruka hemison hi kalpui adu thu US official te chuan an soi US sipai te chuan drone mangin Mexico rama ri hlo siamna laboratory drugs cartel member le an shroi tu te chu an be mel ni in US official te chuan an soi ji bokani Mexico lar ber pani soi tu ni ta se football le ri hlo ti mai ol takaniang kumin February khan US chuan Mexican drug cartel paruk te chu terrorist apuanga US official te chuan Venezuela anglo takin Mexico hi chuan ram shroi tu pai thlak tumna lam atel lawan tia Biden hun lai khan Mexico chuan CIA te chu zau zo ka drug cartel te anin thlak theina surveillance flight le drone tamzok thlotir phalna alo petawa Claudia Sheinbaum I nuaya drug cartel ho tu somnga panga vel chu US kuta an hlan to ani US nen anram ria sipai sing khatvel da an ni boka fentanyl po anman tamsot le Trump chuan Claudia hi kaza nro puile hoisen takani mase Mexico khu drug cartel ten anopani khu atia Claudia chuan hetiang hi athleng lowang ramdang kanram chunga anlowin rol kanrem tilo Trump hi ri lo do konga mi min puina lom thu ka sil thin mase Mexico hi ram zalen aduanga ro in jail ani ti in US jet tumdan nia soi hi achang Mexico hian drug cartel te wangin mi bo le 12 thi an tam emema mi bo hi noi khat chuang fe anom me kani tun haya khan hun bir dewa thlan a huwa ruang an phum chona te mu chu ani mi bo thlan le ruang zon be pui an thak mek bokani achunga kan soi tama PD thelua khian Trump chuan China chu fentanyl ri lo siam chuana tur bol lo mantlom tia thon chuak thin tu ani thua ziaka China wangin Mexico le ramdanga arukin fentanyl an siam thu po ziak tel China hian methamphetamine le ri lo dang siam na bol lo po asiam na sa in athon chuak tam lebok Trump hian cocaine siam na hun pui Colombia hi abei ani poin amak lem lo bokang Colombia President Gustavo Petro hi Trump nen anin hal hle tun haya Venezuela nai tuipuya US in long abei khan Colombian mi pakhatin nunna achan veni in Petro hian a sei boka Trump chuan Petro hi ri lo tol ruk chinga apu thwe thungani tun haya interview a Petro hian Trump chu pai thla ka ngai ani ati vengat he interview ti chu ani nu loka hian Colombia nai tuipui kama US chuan long akap puak le dur mai Republican Senator Lindsey Graham chuan Trump hian nakina Venezuela le Colombia te sipai chakna manga be hi angai tu alom atiani US le Venezuela bok US chuan Venezuela nai international waters china ri lo tol ruarin hel thua mi somruk chuang tu hnaya atilhum towa New York Times in a report danin Trump sarkar chuan Venezuela be dan turle Venezuela oil khurte lockdown tur uluk takin angai tu me katia Wall Street Journal le Miami Herald te point Trump chuan longchol na airport le sipai hun puite be tumin athli thlai mek tian report ani Trump chuan Justice Department chu thu pe in US Congress phalna la kherlovin emo indo puang kherlova thiam changchunga Venezuela rundan turkong dap turin atia chu chuan ngak me kani ome Newsweek report a chuan Trump hian Maduro veng tu sipai te be masaka chumi hnuwa an oil khurte lak an tumni in an ziak bokani Maduro chuan indo adu bik lova US oil company te hena oil discount pe ka tiama Trump chuan adu khoblo hle
Rilo chuan lama mangin Trump hian Venezuela shroi tu pai thlaka a control thei tur Maria Corina Machado da annual khur na sazoka khwa khir atum nia rin na lian tak om me kani Russia chuan US che dan hi dem thu le Venezuela chu azalen na hum himatum na konga athlop tlat thu puanga tunhaya Russia le Venezuela hian in puiton na tur thungan jiak bokani thamasa khan Russian thlo na lian illusion 762 Venezuela ko pui Caracas atuma hemitum hian Russian air defense system Pansir S1 le BUK M2E te Venezuela nena pe kani thu Alexei Juraplev, the first deputy chairman of the state Duma Defense Committee chuna soi Alexei chuan Venezuela nena kanral thuam pek zongjong le azati kan soi lawang American ho hian phuzok donalom Russia chian thate chu Ores Nikemo caliber missile te po kan pek thelo na chan turom lo eng thuthlung mai min phuar lo ati zui ani Ores Nikian kem sanga chuang ka pha in caliber hian kem sang ni le zali chuang aka phabokani Russia hian Venezuela nena Sahet 136 drone apet hein arinoma mase Ukraine ado ve mewa wangin ral thuam dang pethe takang mo Russian fighter jet Su-30 Mk2 chu Venezuela in nga na ber ania somni pakhat velan kolani Russia siam tho S300 VM tepo an nei ve a kumsang khazakwa somre le pania khan Venezuela hian F-16 fighter jet somni pali alea mase Hugo Chavez ronlal nuwa Venezuela chuan US aipta US thindim chuan maintenance le spare parts vel a block ta vek chu wangin Venezuela F-16 te hi an man plak lawa ngai ani taman ri hlo ado hle na chungin cryptocurrency kal tlanga roi hlo tol ruk ching te ne na in nim nai mi pali chu angai dam thunga February tha khan crypto in boom na case or mek Justin sana chungcha ngai tu tur chu ati top lai lok bok Justin hi Trump te chung ko crypto company World Liberty Financial nen in zom na nei ani crypto company BitMEX din tu te Arthur Hayes Benjamin Dilo le Samuel Rich te chu bank secretary act noya thiamlo chantir ni ma se Trump chuan angai dam vekani Binance din tu le CEO hlui Changping Zhao chu angai dam hunun berani Binance hi Trump te chung ko company World Liberty Financial ne nan thok dun thinani si jata hian WLF tan crypto chikhat stable coin alo siam sakto boka hetatang hian Trump te chung ko chuan million tam takan hai lu tani CBS News interview a Trump chuan si jata hi tunge ni kasemi alo ama hi kala mu om po ka selo ati ani Binance money laundering a ai nam thoya nau pang khoi khem ching mi fer fiak le ri lo tol ruk ching tenen an thakwa pu ani Hamas Al Qaeda le Iranian ho point si jata company Binance an lo mang thin ani Trump hian US ri lo alu hum theina chan bulpi pakhat China hi engtin nge ti veang sipai chakna manga beya ala wau vengem tun haya ji le Trump in biak na until soide kha Trump soidan le Chinese so soidan in kal atam fu maya oi jok tur siat the maharang reng hle US le Venezuela hi indota se Russia hian Venezuela apuyangem Ukraine ado bok nen a theyangem le Mexico hian an president Claudia Sheinbaum I rem tilo chungin US sipai te juk cheta se US le Mexico in kara boina lian tak chuak pal theani US chuan Venezuela Nigeria le Mexico te sipai changna man atum utut meka Colombia po hian Trump a chai thinrim chho mek zela Trump hian engtin tak ti zelang mo Donald Trump Venezuela rama aru ka cheturin CIA te phalna apeta Donald Trump chuan Venezuela ram chunga atulanga aru ka cheturin Central Intelligence Agency te chu phalna apek thua soya achan asoya chuan Venezuela tangin US aru hlo alu thin wangle Venezuela miswal tam tak US adan lova anom wanga tiani manlai tang to in CIA te hi US foreign policy mandro poi mo ta kan ni ramdanga CIA ten convert operation an nei donin president in an soi chuak nul ngai lem lova Trump ero achedang dai le tlat Trump hian nakina an la thadon tho ati te po ani theyang CIA in ramdang sarkar pai thaturin thunei na an neem ti zona chu tiang zo na hole mol ka chang do lo tin a chang Trump chuan Venezuela nai tui pui chu an ven him that to thule leilama po chet an tum thua soi ji bok
ninga ni kalta khan US chuan Venezuela long hari lo phur niyarin chu beih le a dam chuak mi pahnih te pawh manin US Navy longa la hren me kan ni hriat theichina hei hi US in Venezuela long a beih tum rukna nia mi somni le pasar in nunna an chan ta bok Venezuela sangha mantu te pawh an hlau thong zual ta hle dan shemi te chuan fin fiana neilova rin hlelna wangota ma ni ramchin ni lo tuipui a mi nunna lakhi international law board chiatna lian takani anti Caribbean ti pui vela US sipai le ral thuam dan hun pui Puerto Rico thliar kara F-35 fighter jet po som lai da ani towa Puerto Rico a hian US sipai te chuan silai mu le ral thuam da na bunker po an lai thar bokani Venezuela nai tuipuya le tuipui kama hian US sipai sing khat vel anom tling towa US chuan August thar tang khan Venezuela nornan sipai le ral thuam helai bora hian alo che khol to ani Indo long sang le nuclear submarine te po ada to bok US sian tun haya bomber thlona chuan vor B-52 Stratos Fortress pathum chu Seaport Louisiana a an base Barksdale Air Force Base atangin Venezuela nai tuipui kam chungvela darkar tam fe a thlo tir boka he thlona lian jet hi B-2 split aya hlui to ni ma se alarin tlak le B-52 hi bom changkang thlak nan mai ni lowin melma in thlak nan porin tlak takani ma se B-2 angin astil lo thung inan thlak nan chuan drone po ahman thei tho rualin he bomber hian hu hanga nga bika au from bi klat Maduro vauzam tumna ani berome heba ka hian helicopter te po an thlok cham chia US Navy inin thlak na thona P-8A te po a thlok fuwa fo MV Ocean Trader inin thak na long aruka operation nei nan man ber po Venezuela bul nai tuipuya muani Venezuela President Nicolas Maduro elo ala sam lo hlea tun haya US che dan hian mana Iraq Afghanistan Libya le ram danga US in Indona hlo cham a local puito te kha min ti hresuak se ye puina awanga chile rama Augusto Pinochetan thunei na apum mom te po min ti hresuak atia Maduro hian China le Russia te chu a ma chuan ani US na tho pui thei sarkar Venezuela din atumem Donald Trump thlop Iron Lady of Venezuela ati vengat Maria Corina Machado chuan kumin Nobel Peace Prize adon chu Trump le Venezuela mi pui te tan atla na ni kha Nicolas Maduro ero alom lo hle Nobel Peace Prize Committee mun pui omna Oslo Norway ya Venezuela embassy chu a khar dai boka kumsang ni som pathuma Nicolas Maduro hian Hugo Chavez chu thaka Venezuela ram politics ya chiri hle ti chu kan theve kang herama hian oil le minerals lai chuak tu company lian berber te chu sarkar noya anom de veka hei hian US thlok na tur thui takin adalani om zia chu US company te duangin an rol theilawa Chinese company te ro Venezuela nen injem na nein tam takanoma an khol le thil danga China hian Venezuela hi pui thinani herama hian dan phallo a leilung hausakna lai chuate atama misual silai king polin an khuwa kher oil le thil dang lai chuana te po tam hle Maduro hi alulul box ya wangin Trump hian a tho pui thei tur le deal asiam pui thei tur maria hi hroi tu om se duwa he wang hian Maduro hi apai thak angai ta ni ri hlo chu chuan lam ve mai ni in mitam takin an ngai bok a tho pui thei tur hroi tu da a deal siama Venezuela leilung hausakna abik takin oil lama US in hlok na tela tum ni in mitam takin an ring me ka Trump ril ru dik takero tuman kan shelo Nobel Peace Prize Maria in adong po hi US ruam man na ni helten expert chen khat chuan an ringa US in Venezuela a bei poin democracy tun din le tum tu Nobel Peace Prize me udong tu Maria i an thlop wangin US se ti in khovel in sia se Trump hian adu ti chu expert chen khat rin dan ani adik le dik lo kan shelo sia ten chet phalna an nei tak sia chuan Madagascar, Peru, Morocco, Nepal, Bangladesh, Kenya le Sri Lanka Gen-Z protest angkha Venezuela athengve ani point amak vak lawang Latin America US sul nu kumsang khazakwa somnga le palia Guatemala President Jacobo Arbenz Gasmen chu CIA te tan puina in paitha kania military dictator Colonel Carlos Castillo Armas chu rorel tu ada ani kumsom level chu kup tharum tho na le sipai te nun ron na ina zuya
heram politics hi voin thleng ala buai ngar mai khati lai khan Guatemala ram zau tak chu ram dang company te thunwaya om china rual khai zo ka ram sim dar ani theinan president Jacobo sarkar chuan land reform dan degree zakua apasa hedan thar hian US company UFCO ram nei thei zat anghong tlat mai UFCO kha US sarkar nen anin him thai the khatilaya CIA director Alan Dulles le Secretary of State John Foster Dulles te chu UFCO noya anlo thok to chin heng he bok hei hi CIA ten coup an thop na chan poimo tak ni in communism dar zel tur ven tum na chu a chan dang le ani kumsang kha zakwa somruk le pakhata CIA ten training an pe club brigade 2506 tele US sipai te chuan Cuba shoi tu Fidel Castro pai thak tumin Cuba an run thuta an hlo chama Fidel Castro sipai te chuan ni chungin ne na an chang tam takin nunna an chan ani he wang hian Fidel Castro chu Cuban ni puiten hero anga an ngai pha athu nei na ang het chau zok hein do na hi Bay of Pigs invasion tia shed suani kumsang kha zakwa somruk le palia Brazil president Joao Gaula chu sipai chakna manga pai tha kan nilia heta hian US inrawlh le bok CIA te chuan ep tu politician te pui nan sum tam takan pe boka US khan operation brother Sam ti in Brazil sipai te pui na tur ral thuam phurlong po atir hana mase Brazil sipai te chuan an mani in sarkar kha an pai thei lau US top dictator Castillo Branco chu Brazil shoi tu da ani zui kumsom hile pakhat chung sipai dictatorship nun rong noya Brazil chu om zui ta ni kha kumsang kha zakwa som sari le pathuma Chile president Salvador Allende pai thak na US inrawlh boka US chuan Salvador hi Latin America vela Marxism thedar tuma puin khatilaya US president Richard Nixon chuan Salvador pai thak nan dollar million soma the chua kani CIA te chuan arukin check 1 check 2 le project full belt te an kalpuya Salvador chu pai thak ni in military dictator General Augusto Pinochet Ugarte chu ro rel tu da ani Pinochet hian kumsom pasari vel rong takin ro arel zueni kha anua khatilaya CIA director William Colby chuan Salvador pai thak nan khan dollar million riat vel an sen thu apuang kumsang ni le pakwa Honduras president Manuel Zelaya chu military coup manga pai thak ani velea US president Obama khan adem thu han puang ve bok ma se anua US che dan thlirin US chuan kha coup kha athlop ti alanga tunan president Xiomara Castro ipo hian dictatorship lam aon apu ani ve fo US foreign policy a hian ramdang sarkar pai thak hi a ser zinga meyang ani US tu man engtin ma antingam ngai lova ma se US inrawlh na rama te hian democracy hlo thing tak om zui ve kher lem lo dan lova US a lut Venezuela mi tele Venezuelan gang member te thon le dan tura le ri hlo tol ruk chung changa Maduro hian Trump chu deal isiam teang atidon nge alu lu zel don ti chu khovel nga event ani mek Venezuela zo a hian Trump hian Brazil lampo a hoile mayangem Brazil president mani thudu ve tak Lula da Silva le Trump hi anin ngei lova Brazilian bungrua US chuan za somnga tarif alamek tun haya thlo Brazil president hui Jail Bolsonaro jail tang tura an sem chungchanga Trump alungoi lo na sale Trump tarif chuan asoile beih angin US a hong tha ala nei che lova thil tam tak man ato chhome ka chorwalin thilman 0.4% vela tobel angvel vekani mek anram chung boina sipai Marines man mai atum chin chungchanga Chicago governor JB Pritzker nen po ani muthiam lo mek Trump policy du lo hian US mun sang mi pui maktadoi sari chuang velin du lo na kongzo an neya an kongzo thu puya hian no kings tian mang Trump chu US dan pui po za lova lalle dictator ang maya inlulinga an ngaya an du lawani rally sang ni zaruk velan neya Trump du lo na kongzo om towa ala pui ber hetila hian Trump chuan lungoi lo te tiel nan AI manga video siam thu social a posa he AI video hian Trump chuan lalukhum chungin King Trump ti inziana fighter jeta khala kongzo mi puite zinga bollo te nom azuk thak chiam mai Venezuela hian Trump hian democracy tundin atum tak zetem aram mi pui za somria de theilu tuk te khu ave viawem nile
US ari lo lu dan cha atum na satle em ni zok nge US lok na turin US thuai tur Maria Corina Masado hi suai tu ta da atum zok kan chelo Maduro hian Trump tlon lungoi nan le indo pumpil nan an oil chu amang mai thenia soi thom te po om meka engtin tak ni zelang mo lo thlir zelila kan van nei chuan Trump rilu dik tak po kan la shema na le khovel chok buai tu US tun haya US le Venezuela boruak tangthara hian US chuan Venezuela long pathum a beitoa mi som pasarin nunna an chan to mani lokhan Venezuela shwai tu Nicolas Maduro chuan Trump hne na lekha thonin mai chana US palai Richard Grenell nen tlang taka do kan kila in biak adu thua sila Maduro chuan ri lo tol ruk na konga ai nam noi lo thu le media chen kha zel din thu bol ani thua chiak tel Venezuela chu ri lo siam na hun pui ani lo thu fin fianna athon thei thu te aziak tel bok Maduro chuan Colombia atanga Colombian cartel ho ri lo tol ruk za panga vel ero chuan Venezuela apal tlang thin thu aphabik lova heng zinga za som sari vel hi a sarkar chuan aloman thin thu a soi tel bok dairka ri lo tol ruk lama inrawlh taman apu na chu adu lo hle USian Nicolas Maduro hi ri lawa ai nam noi ngei ti za a fin fiana ati chuak lawani USian Venezuelan speedboat abe masak bera pokhan ri lawan phur ngei ti fin fiana ati chuak lawa anei lo nge siat ani lo mi som pakhatin nunna an cha na ni kha Trump ero chuan Maduro le thon adong lo ni in a soi thung Venezuela chunga enge thleng kan la muang chu atia Nicolas Maduro chuan US tumber chu aro relna paithak ni na soi Trump chuan ri hlo do atumna ni in a soi thung USian Maduro paithak tum lo po ni se US history aram dang sarkar an paithak thu aum cheu to mewa wangin rin hlel a lo theilo USian Venezuela nai tuipuya indonana man long sang heng USS Iwo Jima USS Fort Lauderdale USS San Antonio USS Lake Erie Michelle Cruiser ani hei hi USS Gravely USS Jason Dunham USS Minneapolis St. Paul te chu ada run hlom to hengba ka hian inen thlak na thlona Boeing P-8 Poseidon le attack submarine te po ada tel Marines le Navy an vain sangli chuang anom mek bok Venezuela atanga hlabak lo US territory Puerto Rico a F-35 fighter jet som ada bok Venezuela hi Zambik lova China le Russia in an thlop nia soin tunhaya khan sipai nun chanjirna Sovereign Caribbean 200 ti in Caribbean thliarkar la orkila a an neya boruak tuipui le sipai sang ni zanga chuang an tel Maduro chuan englal ramain Venezuela leithiang dim hi an khoilowange ti in US chu awal ve ngat mai sipai nun chanjirna hian Maduro naute chuan Russia kutchuak Su-30 Mk2 fighter jet te po an so vela Su-30 Mk2 hian Russia siam boruak atanga longka na bik KH-31 Krypton missile paya KH-31 missile hi Venezuela hian chinni anti-ship le anti-radar ani Su-30 Mk2 fighter hi vain somni pakhat akol ve bokani hebaka hian Maduro chuan emergency laya civil mi raldo tura in payat million li point panga vel te chu inrawlh ring turina siat tir tia soi silai la kap sin ngai lo tam tak te pon silai ka anzir ta chuk mai le Venezuela hi Iraq le Afghanistan ten an torang kha tur ve theidin huna ading me kani Brazil le US Jair Bolsonaro chu Brazil in than pui kum sang ni somni panhia ne ya khan Lula da Silva chu ne lova lami nuwa khan thunei na nei zui cha kin sipai tenen a thokhobin thunei na chu sakna alo ruam man ti riat chuani ma se sipai tho pui te hian an phasana akup chu a thleng talo kum sang ni somni pathuma ero Bolsonaro thlop tu te chuan sarkar building te bein lungoi lo na an lan tir chiamani Bolsonaro chu Lula da Silva ti hlum tuma le thil danga pu ni in an puna panga te hian Brazilian Supreme Federal Court judge panga zinga pali chuan thiam lawan chantir veka kumsomni pasari lungin tang tura chung thu relani Bolsonaro hi Trump thlop tu ani Trump pon he thutluk na wanga alom lo thu le Bolsonaro chu mi chung chuang tak ani thu a soi
Supreme Federal Court a Bolsonaro chungchang an ngai tua laya an ho tu pa Alexandria D Moraes le Judge dang te chu Trump hian global Magnitsky ek mangin US lo theilo turin an visa a cancel sakvek hei hi du tok lovin D Moraes anu pui Vivian Barsidi Moraes po US Treasury chuan hedan mang tho hian a sanction ve ta bok Barsi hian Lex Institute a Encola hei hi sanction ni in an nu pa in US a an thil nei po khoi che theilovin Trump chuan ada vekani hei lo po hi USian Brazil semdan turangai tu amek zel Trump du lo zonga thutluk na an siam wangani he cha chi moi thai thiam tak ni in dingna du mi ania US che dan chu dik lo le chiale tha clear thiam lo na atia soizamin kumsang ni somni pathuma Bolsonaro tran tu ten Brasilia khopuya boina an siam chiam angchi kha Brazil phatsan tu mithen khan le US chuan thlentira Brazil economy ti kholo veka sarkar paithla kan du ma se chu tiang chu thleng lowang atingat mai apa khop mai heta Brazil phatsan tu ati hi Jair Bolsonaro fa pa pathumna Eduardo Bolsonaro US a tun naya inbeng belta asoina ni Taman Brazil Supreme Court Judge te asemle Brazil bungrathon luwa tarif za somnga abituk awangin lom thute alo sila mission accomplished atiani Eduardo hi US a omna chan chu apa in thiama chan theinan Trumpuina adil du wangani Brazil Prosecutor General chuan apa Jair Bolsonaro thopuya puin Eduardo Bolsonaro hi thu buai asiam sakve tabok tuna Brazil PM nilai Lula da Silva chuan Brazil inrawlh bolna US inrawlh chu pomjam thei ani lawani kum tam tak sipai obbe na hnuaya kan kuna chumin huwa kan be fe hnuwa democracy sarkar kan dina democracy kan humal zelang atiani dan kala che Bolsonaro Brazil in aphuanga semna thlop lova dan kaltu Bolsonaro zok US in a thlop tlat chu Lula da Silva ngai dan ani lo hlea ram panhi te inkar hi athalo viawani Brazil National Congress a lower house Chamber of Deputies a Bolsonaro thlop tu te chuan Bolsonaro ngai dam ani theina tur bill pass ani theinan ma an la mek bok he thil du lo hian mi pui sing ni vel pung khomin lungoi lo na an lan tirani Harvard University a Political Science Professor Stephen Levitsky chuan US in ati theilo thu nei na pum hlum nei tummi Bolsonaro chu Brazil hian asem hi angama hewang hian Brazil chunga US in semna alek kota chuania tundin hmana chuan US a in Brazil hi a democracy kalpuidan adik zok atiani history toite in kumsang kha zakwa somma le pathuma khan US deep state le British spy agency MI6 James Bond pokha MI6 noya spy ani kha hemi te thok dun chuan Iran rama democracy sarkar PM Mohammed Mossadegh chu paithla in US le UK te thlop sa Mohammed Riza Pahlavi chu rorel tu anda akum le sang kha zakwa somnga le palia Guatemala rama an president thantlin Jacobo Arbenz Gasman chu CIA te bok chuan paithla le in military dictator Colonel Carlos Castillo Armas chu rorel tu anda ani kumsang kha zakwa somsari pathuma Chile rama sarkar paithak na CIA chu anin rol lea Chile rama hian Salvador Allende chu president ani US chuan Salvador hi Latin America vela Marxism thedar tuma puin khatilaya US president Richard Nixon chuan dollar million som athe chuakani CIA te chuan arukin project Fuel Belt an kalpuita Salvador achu paithak ni in military dictator General Augusto Pinochet Ugarte chu rorel tu ada ani Pinochet hian kumsom pasari vel zet rong takin ro arel zueni kha anhuwa khatilaya CIA director William Colby chuan Salvador paithak nan khan dollar million riat vel an sen thu puang Bolivia ram politics apo US alowin rol thuk thin je hi thui tak soi turaom kumsang kha zakwa somruk palia khan US chuan CIA tekal tlang bokin khatilaya an president Victor Paz Etensoro thantin le ani theinan mala mase khamikum veka khan Bolivia sipai te chuan thunei na an changta zoka US chuan Bolivia sipai te chu a thopui ta dai tranpuina sang pe in kumsomni borvel don chu democracy ra benarama achan phani kumsang kha zakwa somsari le pakhata Bolivia sarkar chu US bok chuan athak le hloka US thlop
Hugo Banzer Suarez chu dictator aron ni vele kumsang ni pariata po sarkar paithak tumna awma sarkar F2 te chu USA chuan sum tam tak seng na thopa kumsang ni som pakwa Evo Morales chu paithak ani tange ngea soi tu lai lok thar Janin ane si chu US chuan alo pom vat bok tun haya thokhan Romania rama president te po chu veto politician Kalin George chu Romania sarkar paitha thunei na nei lui tuma pu ani tuna hina chung thu rel hun turang hak mek ani po hi US ngai sang tu thawani US ne na tho dun chu ada puimo berania US chu tho puilian ber ani thule US chu zalen na le democracy en tirna thaber ani thu tlanga pui tu ani US ram sang sanga lungoi lu lan tirna color revolution a inrawlh zia pu ani bok color revolution chu Soviet Union ke dar nuami puite lungoi lo na lan tirna sang sang soina ni lungoi lo na lan tir tu te chuan rong emo pangpar emo symbolatan mangin an chathin kumsang ni vela Serbia rama bulldozer revolution te kumsang ni Pathuma Georgia rama Rose revolution te kumsang ni Palia Ukraine rama Orange revolution te kumsang ni panga a Kyrgyzstan rama Tulip revolution te kumsang ni som pariata Armenia rama Velvet revolution le adang te chu entier na thatak an ni henga te hian US chuan norhoi hotu te hi sumle pain atran pui thina pu ani US hian thil thalo le ram dang sarkar paithak hlir a buai pui ti in kanwa soi sel ngor ani lo US khan Muslim mifirfia khoi tu Afghanistan a beite kha alomom masia nulama engtin nge US a che zui tuna Afghanistan engdin huna nge din mifirfia khoi in tisi nga tinge Pakistan hi aduat tlatle helai bor hi ka thiam theilo ke Iraq abeya Saddam Hussein apai thabok alomom masia nuwa Iraq tuel thei khurvela US che dan kha kan la sia emle tuna Iraq din hunange mifirfiak abe lai che riata anulam ngai tu to mi lo te po om ve thiang US yangam zong telaga chuan ain luling hle Russia le China te chu engtin ma atingam le wak chuang mi lo China phei chu a hua in IRM China til lovin om thei big der chuang si lo rare earth mineral si China in supply lo se buai ve thiani US hi aral thum industry ata chei theiang Trump le naw te hian India an musit riau bok Microsoft CEO tunge Google CEO tunge Amirin tak Epstein files veng him tlat tura ruat FBI director po India thisen kai Kas Patel ania chuti vel chuani tama phei hi chu mania US a na tho na visa H1B man ati sana wangkha ni US a Indians na thok te chu lo ho teu ta se US hi boi ve theani insum don ton na chungchanga India hi adu anga ti koi atum ve ngot boka Taman America first ati angchia India first te ve thotu Narendra Modi alo om hlawa kan van nei ani hi eruk wange mo ri lo zor wange mo a house atak hotlang le ko santana sum thotam tak te hi an sualna sereng maila an athil phal talalom tholom a thotam thei e mai ti awang tia an sualna kanin liam sak anom theome hei hian thil sual ti tu chu ati huang tau thin he tiang deuh chi hi US ni ve ani US of A ani mi awangin ram sang sanga fair lo deuh lekin lo che po ni se aso khok tuar tir tu turanam lo iweno te hi US chunga chon engma ani lo iweno ta na puisa thotam beram engtin nge an sim ngam te lulang hei hian US in lulin na ati zualani ram sang sang te hian an hlok na le thatna turan zong vek US ero ati lutuk deuh kan ti na mai ani India hian US in lulin na hi amu chiang hlea NCERT class 12 political science textbook apo US hegemony chungchang hi atel ngat bokani